tongte kaisa kothoma salai kothoma angka buni bagai warai syakha hingke sagono kelayu hunjago. Bairao thanglai rangnajina thanglaimani tai dol kaisa malanya musungjak lainai khatangjak lainai kol phlainai ringhoka phaidi ani rumo bere phaidi hinai ringhoka tai berainani bo thangka khorok nei thanglaimani bisingo borok mui hanno kothok kothok salakya salainai dibo jorani satung hilagra teng hnai roklai tonglaikia roklai tonglai ma jora hangkeno masa borok soitan agi kisa thimrang ke himjak khnai khnao tai abo belai khenot bini tomungsaya rumo aba hike salaikia hangke o beranya thanai bo bujokha asa hasalmani oro sung ranga jinani phailaimani dol kaisa room kaisa kor ta bangladi mililai tonglani naidi ni samase sung aba hi borogya ani hai kaidra kok krak saitong ke apti rok tangladi ni bo bahut saka hapino maniyabo kom tongna naya aborke bobokha bising joli tongta aje bujok jaknaino ulokhe bo sal helaka satung helaka angke borok rumo phaipekia aborke bo kaisa chalukha jeske pono bunayo borokno ba haitabo hingke saltelele ngkhangke no bokol phlaihoka aje berene phanino nung tangai ani 16-17 rang 18,000 rang nung tangi khogoi talang thang nung ani rang phirugire phanyada rphaya nono nini rumo phai nono bu phai sinai hinai bokol phlai sahoka hingke bosaka nung sabono siko khni tong sabono tam hin tong nung kaham ko wansogoi de nakhya ni singhoka hangkano nung sikok tiri ta masa kok krak koksa hingkang phasine nini rumo ni obage saitongka hingke yang sikok khonjane bo kaham saimano bo orumo phagengke bo markhno bujangnai la sungnai tai bini dol kobang ni bagai bo bono khairogoi basirna bagai bo saka nini rangno angno tubi phaitongo nini rumo nung tongde angno phaire phasine ngai bo omaga haino gosinyagraka gosinnaini obahe kok salema jorongkani bini gana gini dol tongnai rok phunti kok sapro khonakano a phunongno romkha tamo hei nung sabo tamo bono tangni haihon hairok nini kok banglakya apruke bo auto nasing tongpakya siko khunjangnai auto nasing tongphangke bobo ang thanai ni logi bobo ang thanai ni logi himangno borok 12-13 jona borok kakha ulo auto reserve nani ma thanglakya ma thangnaya haje teipuno auto tongteipuno bokol khlai hori tongo phagya sokpakya hinai thanglakya hingke siko khunjangnai bo jate bujangnani phiyognani bagai bini dolongno norok oro tongbai ni masapun talangya bo saisungno bobai malai kok salai purungkene bini kok thikrei haika ba 17,000 haika 18,000 huntani hingke kok bata-bati inglaikya inglai tonglaimani yang dolong nuhuri tongkhangke masa mangnai thangainai bono puto patap thangainai builaikya builaimani bisingo hani saito tu ulainai ulo bongni roomni borok baikhe malai lai bongni roomni borokno sungka bini kubunda 17-18,000 rang kubunda tong ni sungka bini roomni borok nongke saka borok botongo borok taun nogo thana nai tongmani jorano ninai saka hingkangka ang to manaya ang semai pun tangmano jes pun khlani gosiwo ang bini rangno kokhono manaya ninai bo saka hapino lo yang dolok tongnai rok sondeho senglai siro bini logi thanai rok paisintono ando joile bui beria bini rang tongo kemau hingkangke bobo da nakha aba herok podre pod borok wansungani palama yang lai tonglaikia apruke yang asiko honjangnai bowan soka jekhane bini rang 17-18,000 rang tonghangke angoma khogya hanu hangke hapine bini rang manani nangnai bahke rang kemai basanai hinai bo hanya hai budi khlaikya hangke tam khlaikya bini je romo tongnai rongni sabi bag ni sabi rok bebak na bainai khorong ni borok kaham mangnei arumo dagir hoka kaham ke se khladi kobong thung kamchloi solang thung bag thung bebak bed kapar thung bebak se khlaibainai kangsa ka jariwoi bairao khitari hinai bo odari hoka odari homan por abakin che khainai ulo borok rang kubuni mamui phegya rang mamui phegen no arang samnar mamu humale aje rang malik sikokni bernai bini yago bini begono rang mangkha aporkono bo kharkangkene yang dol rok rom laikya hangkeno
bono mar kheno bulai kya bobo phungsa bulai kya tai bo theinani mungsa simi sengi tongsiu haina hai bono khairok jaglainai khoroksa police phai tongo hwnei sairi gangkano bono yakarai khibi kharlakya tai bini rang bono adino kalanglia talang thanglakya talang thangai tain dino bono haina hai doctor talangai phonogoi nai bini rang no phirogoi kabi baikya phaji ingka singo kothoma reality kothoma so obo hingke o kothoma no khnaoi singtama man hingke khoroksa borokno kunia warai sakmani nasle jamani buna hanini bo kaisa target kaisa ষড়যন্ত্র খালাইমানি abo bahake bini sao kalaikya gangke buni bagai warai sakmani sakono sako kalayo hingjago jotono hambai।